Maꞈhtehˍ yawˇ huiˍ 17. Koꞈ naw tzuhˇ iˉ ngeh, Beˍteˍruˆ hawˇ-eu, Yaˍkoˆ hawˇ-eu Yoˇhanˬ aꞈ nyaꞈ nuˇ-aˆ Yeˍsuˆ sheuˍ-awˬ, aˬ yawꞈ maꞈ tehꞈ ehˉ gawˬ jawˬ yaw goˇ-anˉ daꞈ leˇ-euˬ mehˍ. A ha suhˉ g'aˬ-eu mehˍ shi, Yeˍsuˆ g'aw mawˇ hpaˇ-euˬ mehˍ. Aˬ yawꞈ-eu mya hpyawˬ nanˇ ma loꞈ-e yaw shehˍ byaˬ-awˬ. Aˬ yawꞈ-eu mehˍ tsuˍ hpuiˇ deuˬ ni g'eh-awˬ, naˇ guiˇ guiˇ laˇ-euˬ mehˍ. Hk'oˆ naˇ, Moˉseˍ hawˇ-eu Eˇliˇyaꞈ aꞈ nyaꞈ Yeˍsuˆ nehˬ ehˉ dawˬ ngehˬ chawꞈ loꞈ gaˇ, aˬ ha suhˉ g'aˬ yaˇ mawˇ-euˬ mehˍ. Hk'oˆ ngeh, Beˍteˍruˆ Yeˍsuˆ-anˉ ehˉ nehˬ-eu, Saˍ laꞈ-oˬ, aˬ duiˬ maꞈ hui gaˇ jawˇ-eu aˉ na ni muiˬ-eu nga. Nawˇ nui ma chaꞈ naˇ, ngaˇ shehˍ g'awꞈ suhˍ g'awꞈ k'aw ma, nawˬ-eu g'aˇ duˬ htiꞈ g'awꞈ, Moˉseˍ g'aˇ duˬ htiꞈ g'awꞈ, Eˇliˇyaꞈ g'aˇ duˬ htiꞈ g'awꞈ k'aw ma. Beˍteˍruˆ hk'oˆ loꞈ-e ehˉ loꞈ ngeh, yaw shehˍ byaˬ-eu uˍ duˇ aˬ yawꞈ maꞈ hk'oˆ taˆ zaꞈ le-awˬ. Heuˬ-aˬ, ngaˬ g'aꞈ dui dui-awˬ. Nuiˬ hk'aw shiˆ dui dui-eu ngaˬ-eu Zaꞈ maˇ ma. Aˬ yawꞈ-eu dawˬ-anˉ naˇ haꞈ g'uiˬ-awˬ leh, uˍ duˇ laꞈ hk'oˆ dawˬ ngehˬ do laˇ-euˬ mehˍ. Hteˇ shaˉ hk'oˆ-anˉ zaˬ lanˉ deuˬ yaˇ gaˬ ngeh, guꞈ dui dui-awˬ, miˇ htaꞈ awˬ byaˇ-euˬ mehˍ. Yeˍsuˆ aˬ yawꞈ maꞈ-anˉ htoꞈ ciˇ le-awˬ, Htuˇ-awˬ, htaꞈ guˆ leh ehˉ nehˬ-euˬ mehˍ. Aˬ yawꞈ maꞈ g'awˇ leuˉ haw ngeh, Yeˍsuˆ uiˍ taꞈ nui g'aˬ maˍ hpaˇ jawˇ-euˬ gaˇ yaˇ mawˇ-euˬ mehˍ. Aˬ yawꞈ maꞈ gawˬ jawˬ-anˉ neh zaꞈ hkanˍ le loꞈ ngeh, aˬ ha suhˉ g'aˬ-anˉ Yeˍsuˆ ehˉ nehˬ-eu, Chaw haˍ-euˬ Zaꞈ maˇ shiˉ-awˬ. Miˬ yehˇ neh maˍ biˇ g'oꞈ dehꞈ la hk'oˆ keu ni, nawˬ maꞈ neh yaw shaˉ laˬ hk'oˆ yaˇ mawˇ-euˬ gaˇ k'aw hui aˬ chawˍ htiꞈ g'aˬ-anˉ-iˬ htaꞈ jaˇ nehˬ. Hk'oˆ naˇ, zaˬ lanˉ deuˬ Yeˍsuˆ-anˉ naˇ haˍ-eu, Eˇliˇyaꞈ jeˬ huˍ-eu meh leh, zuhˇ dawˬ k'oˍ dawˬ mehˍ-eu saˍ laˍ deuˬ aˬ jeˬ miˇ neh ehˉ htaˇ, Yeˍsuˆ ehˉ-eu, Aˬ diˉ aˬ maˉ Eˇliˇyaꞈ jeˬ huˍ-eu-awˬ. Yawˬ jeˬ na luˬ leh hmꞈ la sha dan le tehꞈ-a. Eˇliˇyaꞈ aˬ diˉ oe keu g'aˬ-eu meh leh, nawˬ maꞈ-anˉ ngaˇ ehˉ-eu ma. Ehˉ k'o, aˬ chawˍ aˬ yawꞈ-anˉ maˍ shiˍ nya-ehˉ, hk'a janˉ mawˬ-eu janˇ nehˬ-eu meh. Hk'oˆ loꞈ-e duˇ ni, chaw haˍ-euˬ Zaꞈ maˇ-anˉ k'awꞈ aˬ yawꞈ maꞈ yehˬ bawˬ shehˆ lu-ehˉ janˇ nehˬ-eu leh g'eh-eu meh. Hk'oˆ ngeh, aˬ yawꞈ iˉ cuˬ shawˇ-eu Yoˇhanˬ gaˇ k'aw ehˉ luˬ-eu meh leh, zaˬ lanˉ deuˬ g'oꞈ shaw-euˬ meh. Aˬ yawꞈ maꞈ chaw haˍ aˉ maꞈ jawˇ gaˇ g'oꞈ keu leˇ ngeh, chaw haˍ htiꞈ g'aˬ Yeˍsuˆ mehˍ shi hpawnˬ tsuhꞈ hpawnˬ duˬ duˬ le-awˬ, heu loꞈ-e ehˉ-eu meh. Sanˍ hpaˍ-oˬ, ngaˬ liꞈ-anˉ g'awˬ shaˍ tiꞈ po gaˬ nehˬ laˬ-awˬ. Aˬ yawꞈ maˇ bawˬ choˬ dui dui-eu baˬ da neh, htiꞈ hkeh ma htaꞈ ni miˬ dzaˬ hawˇ-eu iˉ cuˬ-anˉ choˬ uˉ-anˇ meh. Nawˬ-eu zaˬ lanˉ deuˬ jawˇ g'aˇ suhˍ hk'a laˇ k'awꞈ, aˬ yawꞈ maꞈ maˍ la htaꞈ nehˬ nyaꞈ. Yeˍsuˆ ehˉ-eu, Jan nui ma maꞈ anˇ-eu naˬ lehˬ lehˬ-eu yiˇ heu yiˇ-anˉ dehꞈ luˬ-eu chaw haˍ deuˬ-oˬ, nawˬ maꞈ nehˬ ehˉ aˉ myanˇ keu ni ngaˇ hpaˇ yaˇ jawˇ htaˇ, aˉ myanˇ keu ni hpaˇ yaˇ oˇ htaˇ, aˬ liꞈ hk'oˆ liꞈ-anˉ heu gaˇ sheuˍ laˬ-awˬ. Nehꞈ hk'oˆ mawˇ-anˉ Yeˍsuˆ dehˬ ngeh, aˬ liꞈ hk'oˆ liꞈ-euˬ g'aw mawˇ laꞈ hk'oˆ neh doꞈ-e-awˬ, aˬ liꞈ hk'oˆ liꞈ htiꞈ po tehꞈ htaˍ leˉ-euˬ meh. Hk'oˆ naˇ, Yeˍsuˆ tehꞈ ehˉ jawˇ luˬ gaˇ zaˬ lanˉ deuˬ oe-awˬ, chi chuˇ ni naˇ haˍ-eu, Ngaˬ maˬ aˬ jeˬ miˇ neh nehˬ maˍ hteh do nyi htaˇ. Yeˍsuˆ ehˉ-eu, Nawˬ maˬ jan-eu maˍ loꞈ-eu miˇ neh meh. Ngaˇ nawˬ maˬ-anˇ maˇ jaw ni ehˉ nehˬ nyaˇ. Nawˬ maˬ jan-eu jeˬ g'awˬ paˍ aˉ nui hui ni anˇ naˇ, gawˬ jawˬ hui jawˬ-anˉ hk'oˆ hpaw jeˇ jiˇ iˉ-awˬ leh ehˉ nehˬ ngeh jiˇ iˉ tehꞈ-a. Nawˬ maˬ maˍ janˇ nyaˇ-eu tiꞈ jeˇ maˍ baw-aˉ. Zaˬ lanˉ deuˬ Gaˍliˍlehˇ miˉ hk'awꞈ-anˉ uiˍ laˇ-awˇ jawˇ ngeh, Yeˍsuˆ ehˉ-eu, Chaw haˍ-euˬ Zaꞈ maˇ-anˉ aˬ chawˍ-eu aˬ laˬ laˬ hk'oˆ a nehˬ-eu aˉ yanˍ keu laˇ-euˬ meh. Aˬ chawˍ aˬ yawꞈ-anˉ shehˍ tehꞈ-a. Ehˉ k'awꞈ suhˍ nu keu laˇ naˇ, miˬ yehˇ aˬ yawꞈ hpaˇ biˇ g'oꞈ dehꞈ laˇ tehꞈ-a. Hk'oˆ ngeh, zaˬ lanˉ deuˬ nui ma cawꞈ dui dui-eu meh. Yeˍsuˆ hawˇ-eu aˬ yawꞈ-eu zaˬ lanˉ deuˬ Gaˍbeˍneˍonˍ meuˍ-anˉ oe keu ngeh, uˍ dui htawnˍ nyiˇ nyiˇ maˇ-euˬ hkawnˍ taˍ-eu chaw haˍ deuˬ Beˍteˍruˆ jawˇ gaˇ oe-awˬ, Nawˬ maˬ-euˬ saˍ laˍ uˍ dui htawnˍ nyiˇ nyiˇ maˇ-euˬ hkawnˍ maˍ do-a loˬ leh naˇ haˍ ngeh, Do meh leh Beˍteˍruˆ ehˉ k'oˍ nehˬ-euˬ meh. Beˍteˍruˆ iˉ hkanˉ laꞈ hk'oˆ uˉ leˇ ngeh, aˬ yawꞈ-anˉ Yeˍsuˆ jeˬ huˍ ngehˬ chawꞈ-awˬ ehˉ-eu, Siˉmonˍ-oˬ, nawˬ aꞈ joꞈ ehˉ noeˬ-eu nyaˇ. Sanˍ hpaˍ guiˬ-awˬ miˇ hk'anˬ-anˉ uˉ lanˉ-eu deuˬ aˬ suˉ g'aˬ-anˉ hk'awꞈ taˍ htaˇ, yawˬ haˉ-euˬ miˇ hk'anˬ zaˬ deuˬ-anˉ taˍ htaˇ loˬ. Aˬ chawˍ miˇ hk'anˬ-anˉ neh jawˇ le-euˬ chaw haˍ deuˬ-anˉ taˍ htaˇ loˬ. Beˍteˍruˆ ehˉ-eu, Aˬ chawˍ miˇ hk'anˬ-anˉ neh jawˇ le-euˬ chaw haˍ deuˬ-anˉ taˍ-eu meh. Yeˍsuˆ ehˉ-eu, To-e maˇ heˆ. Miˇ hk'anˬ zaˬ deuˬ hk'awꞈ do-eu maˍ loˍ-a leh nawˬ ehˉ mawˬ-eu nga ehˉ lawˬ. Ehˉ k'awꞈ, chaw haˍ hui deuˬ-anˉ choˬ leˉ ni aˉ nyaꞈ maˍ janˉ mawˬ nyaꞈ. Hk'oˆ miˇ neh, lanˉ iˉ-awˬ, ngaˬ juiˬ juiˬ iˉ-awˬ. Yuˬ paˍ beh beh-euˬ ngaˬ shaˍ hk'oˆ mawˇ g'eu do-awˬ. Aˉ nyaꞈ g'aˇ duˬ uˍ duˬ htawnˍ nyiˇ nyiˇ ma-euˬ hk'awꞈ do ceh nyi ni hpeuˬ-eu hpuiˇ maˇ bya tiꞈ bya. Ngaˬ shaˍ hk'oˆ mawˇ-euˬ hk'aˬ mehˍ-anˉ chuˬ gaˇ nawˉ yaˇ mawˇ tehꞈ-a. Maˇ bya hk'oˆ bya yuˇ-awˬ, aˬ yawꞈ maꞈ-anˉ hk'awꞈ do nehˬ-awˬ.